Sini dada sokong doyal jamatia asam apel sakit khaine pray tin bo nawa retire fight tungu kaham keren khene bono nasile chingu kuno lo sole ta khatung khaja ke matong ta je borok kaham ke thangai sre je kaham ke pro pila ya punya kaham ke inge botai te kusini din tole te kre ene bang khatung khaja ke matong ta angka normal nawa ni samul tang te sibil tang ke nungsa khetora ko kawai khangman angka ani porasong bai khangmani angka na asam rifle ang thangpro de pro ni o ase ko arom pruta ang thangpro thik time thang 19 বছর sakera baje okra ro ko ro ko ram ma mane nai sungno no training ma thangai mase training no silai ro training belai fu training belai korang ka sanai pro command ge sing army command singe sinile asanai pole no to jeng jal to kang phayu apa no bono no samoloi ma tunai da ka ge micro ma tunai ma samung ba ka ma tong apa no successful ngai da samai abono bono no nai mana nita ma samolung ma khainai tamo ma khainai bok no ga ni kasar ngani tongo joto no try khai de poingo daite base khar de khoji ni je boy rok nai pure de bahai bai ko classroom ma khainai ba ke ma suinai amta herno joto nai pore hoini khoji o thangke na hanai ani nu khungni borok kwangman phaija ani base phaija ang labe phaija ko sawo phaija te ani ko sarbo tung phaija bai ni khosi ke ma thong sago selaka pisili hambo kesatung rekha bukuru malai sinani nangba Shampari yak pai tu kagya je fai sing thambo yong nani kare Shampari yak pai tu kagya je fai sing thambo yong nani kare
Hambai boni bangai sengjoto na thayai thang phaimani eto bosor ni 22 24 bosor de 23 bosor de khai phaile ha boni ayuk tongma bai thaluk tongma bai ni bonawo tini kaha kreng ke kifil phaijaka doino ba joto rawo sini parabasi hisai bono joto no kaha kha kaham janawo tei bisini thang tongnai rawo bo haike ne haba sogoi phirok phaijana thang yang আবেদন খাই ইসরায়েলনো bo parai hoima tongo যেদিকে yang solpo yang tama pungkha thangai o tak thangnai ro haike tak phainai ro haike nung borokno bo thangai oro kadal jak dihi ang bono maja nokjag joto no kami okra hisabe gei nge thangbai langthong bo bo hainu waisa bai tiki yakhe te waini bi tiki ma bo tongo ke kabang bar bar haike sujai tiki thamal langthong ang joto no kha ka hamja no la sikla ro no sarai ro no koroksa kami okra ngai paithom sangai bomoi khakamung tong tini nini kami koroksa barat haktor no naikol nai eba barat haktor sengkrak ni tini haba pai phiromani ya bolo boni haba pai phirok la ha kaha kreng no teman himale sungbu haini bono parabasi hisabi hajak bu tongjala ha bono kifil phaimani ba bo ta kifil phaimani ayuk tongui thairu tongui no phaijala ha phaimani bo khusi basi ke tak sungbai tongpinai ke para hisabai bo phaijala hamba ge sung haike tongjanai bo kaha kreng khe no joto no haike tongbai dihi angke ma hon ani ke aro niwa chobo chaudhry boi kaha tham phanu haya phanu ruma ba ge ani bo mungkhe Rasmohon Jomatia Salthangpara ni chaudhry ta Rasmohon Jomatia